Ayo hintin gantin yabe hon sawan pengkehanunu wisakam hita he makicu namputan hi mangkampa do namputan hita he antuk tahun nunu wi kanta matang nunu ha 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 hey ha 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 hey ha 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 hey ha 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 hey ame chi chẳng tắc ma ba chi chẳng tắc ma ba duka an ga a wa sama ba iu aji a wa sama ba wukina shi a shim a wa sama ba wi bu sa yuwa ta a wa tibiyo me wi bu sa yuwa ta a wa tibiyo me ha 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 hey ha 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 hey ha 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 hey ha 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 hey ha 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 hey ha ha ba gua an maya show to pika show me ta nang katuk mai ha ha hey ha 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 hey ha ha hey ha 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 hey Ivana Eva tu pahe tua pambi ha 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 mahanun mia chimpi pi do hi va ha swa ya pi ha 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 mahanun mia bunu ki o vườn và ha xoa ya pi wa ha ha ya ha ya ha ha hintin kantin sư question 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 hintin kantin sư question